Om Swastiastu. Kali ini saya akan membagikan tips atau cara mengobati penyakit batuk dengan cara tradisional. Caranya yaitu menggunakan bahan alami yang bahannya tidak jauh dari yang ada di dapur. Bahan-bahannya adalah ini bawang merah. Anda bisa menggunakan bawang merah untuk mengobati batuk. Jika Anda batuk sudah ke dokter tidak sembuh, bisa menggunakan resep ini untuk mengobatinya. Caranya mudah ya. Masih ini bawang merahnya dikupas, seperti ini, dibersihkan. Kalau dapat bawang yang tunggal tuh satu biji ya, ini tunggal. Cara ini sedikit ekstrem ya. Caranya bagaimana? Ini bawang merahnya ini dikunyah. Nah, setelah dibersihkan seperti ini, ini siap dimakan, harus dikunyah ini. Nah, kemudian ada doa atau mantranya. Segala sesuatu kita percaya bahwa apapun yang terjadi di dunia ini adalah tidak lepas dari kehendak yang Maha Kuasa. Untuk itu kita memohon kepada Tuhan supaya penyakit yang ada dalam diri kita segera disembuhkan. Adapun doa atau mantranya adalah Om Ang Brahma Agni Rudra Ye Namah Ang Seng Sarwa Gering Ring Angga Sariranku Om. Nah, setelah itu kemudian bawang merahnya ini dikunyah. Nah, terus itu biarkan dia dulu masuk ke hidung, tenggorokan. Jika Anda batuk, pasti segera hilang. Kalau Anda sudah ke dokter tidak ada perubahan, biasanya gunakan ini. Saya sudah membuktikan karena sebelumnya saya sudah juga mengalami batuk. Istri saya juga seperti itu. Nah, sedikit perih, sedikit ekstrem, tapi manjur. Ini bisa dilakukan setiap kali batuk. Bisa dimakan bawang merah yang dikunyah. Nah, udah hilang seperti itu, biarkan dulu. Kalau udah hilang perihnya, baru diminum air. Sekian, semoga bermanfaat, dan Anda yang batuk, yang sakit, semoga lekas sembuh. Sekian resep dari saya.